Na dorontaxu ɲillandi kattey. Na tuwaxu ɲillandi kattey. Alla ga da kebe kiney, Alla ga da fasanguntaxu be kiney xa kamma xa da ke nkoyey. Xa da xa tiŋentaxu ɲiŋa dangani. Ken bire Alla yimme a ga ri waray. Ken na Alla mbatiye ɲi, i kuma Adama batu. Nan daga an tiŋentaxu ɲiŋa sere dangani an xilli. Na sere ke batu. Xa Alla yimme a ga ti, an na ndaga an tiŋentaxu ɲiɲeŋa kati dangani, ken xilli Alla yimme a, ewa, Alla yimme a nda ŋari, ken bire, malakiyanun kunda ken dabari, illa Iblis, aba wastakbar. A bara a da du hunŋu, a da du hunŋu koy, a bara ko maxa. Wa kana min al-kafirin. A ɲa kafiriya. Hasidaxu ma ɲa. Hasidaxu ni sondon ŋa tuma di habayi. Hasidaxu ɲa nda bonontaxu ncu sara. Xo serun cu ga bugu Adama di moxo be. Na wutu hilla kappe, dumpildaxu, garantaxu, jambantaxu, hurintaxu, xonnu sogaxu, ewa, dagana dagana. Watte suwa ga gilli, watte suwa ga ni kudi menu ya su bogu hasidaxu ɲa di. Xa warni sigi i bani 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 su kamma. A na tallan Quranda, o ni histoire ɲa kunu. Ken bire, an nan kile ɲa toxo, o hay setani kamma. Boni, bire so kuna mulana, a toxon xari na xanan xo keɲa koy jin. Bire su, o kuna mulana xanan xo keɲa koy jinŋa. O nta dungene, xanan ɲimmen koyini jinŋa. O kuna mula bire su, hinna ɲi sere tana kamma. An ga na i sehene, an na sehe keriti sere tana kamma, maxa ɲo yimme kamma. Nani, o ga na i dugutana hi key, sere bane suwa tunu nanti, i hati xo sere hasidi, soro kuna xa ndurun pasidaxun pere. Alla, o da Alla, Alla, o ke yimme a xona da, o ku yimmenu. Digamen taxa do hari kafirinu ŋa de, musilimo. Musilimo ɲimme da Alla, Alla, o ke yimme a xona da, xo setani haxa da Alla, Alla, o ke xona da, na Alla, Alla, o ke hunŋa da. A ɲimme a tunu nanti a toxo da dunenende bana i keta. Musilimo, dunenende ɲano maxa. Ewa, o ga duɲana xo Alla somanu. A na ɲo ku dallo yanqa bakka silamaxun ke ŋa digame mente di. Yo xa, o n daga da batten. Ken bire, an da a wari. A ti i bara, a da du hun. Hi be ga sigi, hi be ga sigi, a ga ti i bara. Hi be ga sigi, a ga da du hun. Himbe ga sigi, a ga da Alla, Alla o ke xona da terinka. Alla yimme terinka xadi. Suratul Araf di. قال: ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال: أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. Alla ti setane da, n ga tannan teŋe lo ɲiɲeŋa Adama da, mani n da n kaba, mani n da n kaba ɲaana. Setane terinka, setane ti, n ke yan paso Adama yi. An di n ke taga bakka yinben di, an da Adama taga bakka motindo ɲa di. A ɲimme da setane mugu, ho hana. A da kabandana tigi duda. Setane da kabandana tigi duda. Ken dalilen nta maxa, ken pakke yimme xa nta maxa, ken tonŋun nta maxa. A da tagandana tigi duda. A na ɲi tagan, a da min xanta a da tagandana tigi, a su, a wa wutu, a da tagandana tigi duda, a da kumandana tigi duda, a da kabandana tigi duda, Alla ga he. A xa Alla baane kolot yan kabandini, yan ŋarandini gollen ŋa, a yan tini ke dabari, maxa ke dabari. Keɲa maxa keɲa. Ken na Alla baane. Yere, o na noxu buccinne ra noxondi, o sado billa ga dangini ti digamen ŋa. Yere xa o na tallan xurandi soro ku ga moxo be yere. An ga tu, o ya ŋa bire ke sasa. Soro, tellement que soron ga ɲa, soron ga da Alla, Alla xun punŋa da, soron ga da Alla, Alla xun xona da. I ntaxa ke noxu kinni Alla yi. ما منعك ألا تسجد. A ti mani nda n kaba? Boni, ken ni kaba koɲe, honan kaba ken ga hate Alla yi. An na ɲille na ken dabari. Ken ni kaba ko xoore ɲi. O yimme xa ya ŋa soro ku hay birene kundoy. I ntaxa bakkati Alla yi. Boni, i kun ga da diina ɲimme raga hibe yimme yi. Diina ni salle, sume, ewa, jakka, hiju, a ɲime. A na ɲi ku, i na ku a xilli ti ibadatu saghiriya. Kuni, ewa, biren batiyu ɲa i ta. Birenu. Birenu. An ga na batiyen taxandi 100 yi, kun nta hari 10 wutu. O ku xa ga da batiyen mumancu ɲa ke yi. Kun nta hari 10 wutu 100 noxondi. O ni ɲa hari da 10 wutu, tankaben cu, men ni tankaben, tankabe ken meniya, meni batiyin da meni. Mo gari sigi i su kamma. Ken bire, o na setane digamu ku. O ga tanda an nan kile ntaxundini do setane digamu ku ay. A moxonu ku. An ɲimme, haro ga maro ra, haro ga mari ra a su noxondi. An ɲimme a tunu soro ku ga moxo be. Xa mo gari sigi hari soron xa xallen kamma na ko yanga nanti soro ku. An ɲaxen paye do setane su an bana. Do setane su simme moxo bane lenki. I do setane su moxo bane, har banen ti naxa. A ga nta sara buccunu. A da kabandana tigi duda ka hini Alla yi, a da hillandin ka halle. Yere kunu, ما منعك ألا تسجد, mani nda n kaba? An ga da ho tana, an ga da kabandana taga, tana tigi duda. Sere ɲa nanti, ma ho a nanti ke dabari, maxa ke dabari, an na ken dabari. A na ɲi a ma ke mpo, a ma ke ngolle wutu Alla yi. Na hari a ga na ɲi xirise, a ga na ɲi xabila xirise, a ga na ɲi ka xirise, a ga na xo, a ga na ɲi kawgume, a ga na ɲi dewgume, a ga na ɲi jamangume. Ku su ga na ɲi tinanda ho dabari mina ken mpo wutu Alla yi. I ga ma ken mpo wutu Alla yi, an ga na kunda ken mpo dabari. An da hillandin ka halle. Boni, sere ranta ken pakke kitana sere kamma nanti ke dabari, maxa ke dabari. Abadan, hari seren di remme, an ga na i tina lemmen da ke dabari, maxa ke dabari. Ken ta ɲaana tanke ɲimme liŋoy. Ken gilli Alla yi. An na ken wutu Alla yi. Ken ga ma giri Alla yi ya heti, soro ɲimme ga sage me marana ti me liŋu ŋa. A ga ra nta gemme, mareyen ga ra nta gemme. Ama wori mareyen bujuxanten ga ni. Mareyen bononten ga ni, a timinten ga ni, a danxanten ga ni, a jasanten ga ni. A su giri ke yi. Alla ga nta tirindini. A na ɲi Alla golleni ke yi. Manni soron ga kira gana Alla yi. Manni soron ga kira gana Alla yi. Mo gari a koyanga nanti soro ku ga da Alla Allahu ke a hunŋa da. I da Alla Allahu ke a xona da. I da Alla hasida wo. Xa yirehe, ku danginten tona, ku jabati mira an maxa yere. Na koy nanti sehe ŋari ro kusu kama. Ken bire, setane da Alla Allahu mpunŋa da. Bo na da kabandana tana tigi duda. A da tigi duda Alla ga he na kaho Alla yi. Ken ɲa wureni, a da kamane tana tigi duda kahini Alla yi. Hillandi, a da Alla ɲa tuwanbaliŋu. O yimme da wara ga da Alla ɲa tuwanbaliŋu. Bo na ti, أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. Donc, Alla ma ɲi kutu, Alla ma ɲa tu jaxa nanti, i n be ɲa n pasu doren. Jaxa Alla ken ni to, Alla xa ga moxo kebe, Alla ga da duna su dabari, Alla ga da hoho dabari. Hora wa ɲini ko dabarinto noxondi, a ken ta tu ken ho sire, ken ho bure. A da Alla ɲa tuwanbali. Alla ma ɲi i n be ndo doren naxantu hibe ga n pasu. O yimme da wori kinciga mukke salli hana, salli hana ndagana. Ken ɲa hayga, ken ɲa hayga da ɲa xo a ken ɲa na kammundo ɲiɲe ngundonuntu, Alla nta ho gabe tu. Kinciga mukke salli hana ndagana. A da ɲa xo a ken ɲa na kammundo ɲiɲe ngundontu, Alla nta tu. Sikkandi, a da Alla, Alla xunpunŋa da na kini yonkilinŋu, a da kina yonkilinŋu. Ken ɲa wureni, a da kini duyi, a da Alla, Alla o ke kini duyi. Bawo kabandana ni Alla bane koloti, warayindana ma goliɲandana ni Alla bane koloti. Xa bari Setane da raga Alla yi na kini duyi. Yere kundu xadi, o na hatanpanci buccinne kini a yonkillunŋu ke kamma. Bawo soro benu ga haqqilen gajana, na haqqilen mugu dina ke di. I na kudi meno wutu, a mori Setane di haqqilen ɲa wara du kane, a na simmana, non, non, non. O na hatanpanci buccinne kini, boni kun xa ga da haqqile ke ɲa, i kun da haqqile loxo moxo ndambe kebe di, na haqqilen ŋara, na xottu kuwa wutu, na haqqilen taxen bogu gollen. Kun xa wo maxa ɲi ke kamma, i xa na du xilli dina, dina siri gumu ɲeyi. Hibe ga ɲaxami kun maxa, yonkiliŋun do haqqile ɲa ɲaxami kun maxa. I kun daga na yonkiliŋu batta, yonkiliŋu batte. Birenu ku ɲimero no yonkiliŋu batte kiri do kiyayi, do haqqile ke gajaŋe ɲimme. Be kiyan jigi, an ga na barasi kina nan cimme hon kamma. An ga kanna kebe, allo na de anta sedindi. Ken ɲa hay ku ɲimero no yonkiliŋu batte kiri, ku ɲimme na simmana i kun bay tonŋun kamma kundoy. Kiyani tonŋu. A na ɲi yimme hay yonkiliŋu gajaŋe kebe. Yimme me yonkiliŋu battano, yimme nta ɲi ke kamma. Ken bire, Setane ma haqqile batu yere. A di yonkiliŋu ɲa batu. Boni, yonkiliŋu, a ke ɲa na hoho xanna duda. Yonkin ken da ho sire, yonkin ken na hoho mulla duwa da. Yonki, a na ho sire su mulla yimme a da. A na ho sire su xanna a yimme bane a da kolote. Ken bire a ga ma ken kitani, a ga buttu. Ken butte a na gollen bagandini, mbara. A na gollen dabari, a ɲimme ga nta kebe simmana yimme. An ga ma kebe yimme simma. An ga ma simma nanti a ke wa tintono na hari hibe yimme dabari. A na sere ke walla golle a dabarindenŋa. Ɲimme tini a kaba ko horeno. Xo Setane a ga sigi Alla yimme, yimme me kani mbara. Setane ma haqqile batu yere a di yonki ke, a ga ma kebe kita, a ga ɲa mulla. Boni, Setane, xo ga da ko moxo kebe, kammen ga ma texe, sokke lanta bakka. Setane xo naxu kera ma ɲi bakka kundu. Xa golle yogo ga dabari, hi yogo ga ɲa. Setane xo naxu mpay bakka, Setane Alla mpasi daxu mpay bakka. A da a jikkun bagandi. Jikku be ga ɲeyi, a bogu sellan. Ken jikku bogu sellanŋa do, yonki ke ga ma limun kita. Bone a ke ɲa, yonki nga mulla i ke a na ɲi, hoho na ɲi ke a da. Toxo liŋe, toxo ncu, ho sire ncu na ɲi ke a da. Yonki ncu na ke a mulla. Haqqile ɲa na teleŋondini. Haqqile ɲa na koyini, ke hate haqqilantaxu. Mais yonkin ke ncu ni ke yi. Yonkin ke ncu na mulla, yonkin nta tora mulla, nta bone mulla, nta, aya gani, a ga nta tora mulla, a ga nta bone mulla, a na kutey ne ɲa mulla. A na jemu ɲa mulla, a na xeeri ɲa mulla, a na xeeri mbaane ɲa mulla, a nta toranken punce mulla. A na wurugintaxu mbaane ɲa mulla, a nta yanqantaxun ke mulla ta lew. A ga ma ke kitana, a na jikkun bagandi. Xa haqqilen ken golle ni na tonŋu mbaane ya muru garen noxondi. Haqqilen ni ke yi. Ken bire ke ga na ɲaxami sere be do sere be maxa, i ga na simma haqqile, A na hibure ɲa batta, haqilen nta hibure batta abadan. Haqilen na.